Meunyoe keureubeuen geutanyoe, si keureubeuen per detik geutanyoe keureubeuen bansa Aceh. Pakiban tabela lagée neupeugah bunoe. Teuamai bak mahkamah internasional. Sementara geutanyoe gohlom teudong pengakuan internasional. Geutanyoe kon peudong Aceh merdeka. Geutanyoe kana nanggroe ingin tarupah perhatian internasional supaya diakui geutanyoe saboh nanggroe, supaya nyak jeuet tatuntut sipa-i nyan bak mahkamah internasional, sabab mahkamah internasional nyan nyan ata PBB, ata Persatuan Bangsa-Bangsa, ikheun United Nation. Jadi geutanyoe hanjeuet tapeugét masalah peukara meunyoe kon anggota jih, maka peureulée sistem. Sistem instrumen politik peuteupat Aceh di luwa nanggroe keunan sabe lôn peugah menyangkut dengan instrumen politik kolonialisasi sistem, win-win solution, ikheun self determination, goodwill international community. Lhée boh instrumen politik nyoe jih na mekanisme jih. Dan hanjeuet keureupang-keureupum watée tapeujak lé geutanyoe nyan jeuet sipa-i bak iteupeue bak ikoh jaringan geutanyoe nan teupeue adom tuah. Jadi watée tapeujak nyan tujuan jih kon keu pribadi lôn, keu bansa Aceh, keu aneuk cucoe geutanyoe bak itunyok ngon tapak lé Jawa nyan. Jadi watée tapeutrang ata nyoe, watée lôn peugah prinsip perjuangan, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh merdeka, neumeusumpah ngon Aceh merdeka, peulom keureubeuen neukaleuek, bék lé taya meungon ngon Jawa nyan. Meutamarit hanjeuet, meutakalon hanjeuet, peue geukheun lé wali. Watée geutanyoe takalon musoh nyan lagée takalon asée nyang kurab jih. Maka di dalam utak para peujuang Aceh nyan geubi keumuliaan geupeugah lé wali. Superiority complex geukheun lam bahasa Inggris. Jadi adoe meutuwah nyang droeneuh peutrang lhée boh pokok nyang neucok dari pembahasan lôn hana peukara. Dan ilôn hana lôn teuntang droeneuh, nyang lôn teuntang uroe nyoe, soe mantong bansa Aceh ka dimeuseutia ngon bansa blaih di laôt, antek-antek peunjajah uroe nyoe nyang dibantu peunjajah untuk poh bansa Aceh nyan lawan geutanyoe. Karena tujuan geutanyoe adalah peugleh Aceh nyan dari cengkrama bansa peunjajah dan antek-antek jih. Jeulaih kan? Lagée droeneuh na rumoh uroe nyoe. Droeneuh rumoh droeneuh itamong tikoh, itamong pencuri, wajéb neucok parang, wajéb neucok barangkapeue neupeugleh tikoh nyan, neupeugleh pencuri nyan. Kan prinsip. Karena prinsip perjuangan nyoe geukheun akidah perjuangan. Geukheun peue geukheun nyan akidah perjuangan nyan? Peukheun geutanyoe nyan tapeujok droe teuh bak Tuhan. Oleh nyan na risiko perjuangan, lagée neupeugah ka keureubeuen neuh. Meunan cit na tanggong jaweueb perjuangan. Jadi meunyoe neujok peue nyang ka neujak droen, peue nyang ka neupeubuet, peue Aceh talôn. Ata bersama tanyoe kan, watée tapeugah haba bék na dikotomi, peumisah. Jadi di sinan deuh droeneuh, hana salah droeneuh, hanjeuet lôn peusalah, karena neutinggai nanggroe peunjajah. Beda deungon lôn, lôn nanggroe merdeka lôn tinggai. Jadi hana peukara soal nyan, nyan nyoe kon jak peugah droe sombong. Keutika bansa Aceh watée peugah haba lagée nyoe, nyoe geukheun korban peunjajah geukheun. Dikorbankan oleh penjajah supaya geutanyoe tameudawa sabe keudroe-droe. Nyan geukheun strategi bagian daripada penjajah. Poin jih peue nyang harôh tapeugah uroe nyoe? Ci tapeusaboh geutanyoe watée tapeugah haba bék takheun kah, kamoe, tapeukah-peukah, hanjeuet. Geutanyoe tapeumulia bansa Aceh nyan. Arti tapeumulia tapeugah nyoe geutanyoe pakiban, tapeulheueh droe teuh dari peunjajah. Meunyoe status droe ka jeulaih. Na cit uroe nyoe ipeugah droe keureubeuen peunjajah, keureubeuen peunjajah, keureubeuen prang. Teutapi ujong-ujong lieh lubô Jawa, hawa keu pangkat Jawa, hawa keu lamiet Jawa, hawa keu bupati, hawa keu gubunur, nyan hana meuteumé deungoe Teungku. Nyan geukheun hana istiqamah. Maka pakon lôn kheun sabe seumangat dan istiqamah. Istiqamah nyoe keuteuguhan até geutanyoe watée tapeujok droe teuh bak Allah untuk tausé peunjajah, untuk tapicrok Jawa nyan, tapicrok peunjajah nyan, tapicrok tikoh nyan, tapicrok pencuri nyan adoe meutuwah. Jadi meunyoe neujok bak lôn hai, ka treb droeneuh i luwa nanggroe, peue cit nyang ka lôn peubuet, peue ka hayeue that droe, nyan dawa buta geukheun. Ka tameudawa seakan-akan Aceh nyan ata lôn. Sang lôn nyan direktur, peue neukira nyan perusahaan. Jadi beumuphom uroe nyoe hai adoe meutuwah, mamandum ureuëng droeneuh. Oh, bacut treuk. Inoe ka jeuet lôn tôb. Sabab ilôn uroe nyoe hana lôn meudawa ngon bansa Aceh. Hana lôn jak peudebat peukara Aceh merdeka ngon bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh nyang beutôi-beutôi darah Aceh, keuturonan Aceh, watée tapeugah Aceh merdeka iseutôt jih, hana payah tapeugah. Nampak nyoe? Jadi, lôn kira, uroe nyoe bansa Aceh harôh leubeh cerdas daripada barokon. Bék sampai geutanyoe, gara-gara Jawa nyan, geutanyoe dipeudeuk, nanggroe teuh dirupah, agama teuh digantoe, peue nyang galak jih, jih lagée raja di rumoh geutanyoe, dan geutanyoe dipeupoh sabe keudroe-droe. Tanyoe bék. Bék gara-gara pilkada jih, gara-gara pileg jih, kadeh jak peupoh bansa Aceh. Sabab nilai keumeurdekaan nyan na bak para peujuang Aceh nyang geukheun mujahidin dan fisabilillah Aceh untuk tapeujak jihad dan syahid di Aceh nyan. Meunan nilai leubeh kureueng lôn lakée meu'ah adoe meutuwah, meunoe droeneuh teunak lôn, lôn peumeu'ah, hana peukara lôn, lôn peumeu'ah. Ha? Ilôn, lôn peumeu'ah, meunyoe na droeneuh lôn salah lôn peugah haba, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Selesai kan? Ha, mudah-mudahan Aceh nyan beubagaih merdeka, keureubeuen bansa Aceh bék na lé ukeue, Tausahakan geutanyoe kon bék neureuka-reuka bahwa tanyoe meujak poh bansa Aceh, nyan geukheun suuzon, nyan dosa nyan. Jadi bék na bansa Aceh nyoe suuzon deungon peujuangan suci nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe teutap istiqamah, tameudoa uroe ngon malam bak Allah, bék tupaih jaroe kaki bak bansa Aceh. Peukara keureubeuen nyan biasa dalam peujuangan. Teutap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn pria keu gurée, Bungong, na Al-Mukarram pat, tasimak bahasa gét dalam sisi peujuangan nyang ka beutôi, hana nyang salah, cuman pemahaman beda-beda, cara menanggapi beda-beda, nyoe adalah warna. Jadi beda pendapat, tujuan sama mandum. Lôn na pertanyaan keu aduen lôn. Tanyoe bék lé meunoleh keu beulakang, bék lé tangieng u likot. Nyan hanya jeuet tacok saboh iktibar, ndak tapeugét-peugét that pih han lé gét. Keu ukeue program abang. Lôn kira abang leubeh teupeue di luwa nanggroe, na di peulatihan pasukan-pasukan. Nyan pasukan nyan pajan jeuet dipuwoe, walaupun seubeuna jih han jeuet tameukalam hinoe. Lheueh nyan, hana cara laén abang. Peue tamuprang, peue nyoe, peue jih. Karena hana seulama jih di ateueh meja nyoe seuleusoe. Nyan, tidak semua masalah dapat diselesaikan di atas meja. Kadang bak ujong pena nyoe hana. Teutap tamuprang. Jalan satu-satu jih. Uman cara-cara prang kiban, mana neupeugah lé syara bunoe nyoe ka keureubeuen nyoe mantong kiban cara. Oh, berarti meunyoe ka meunan, jeuet keu warga negara nyang baik. Karena dalam sistem perjuangan, meunyoe beujuang, beujuang beuserius, beujuang beuhabéh-habéh. Meunyoe memang hana ka keu jeuet keu warga negara nyang baik, nyang lagée rakan-rakan geutanyoe, Indonesia Raya, calon droe bupati, gubernur dan segala macam. Jadi meunan bak lôn, bak pat lôn bacut, mungkin jeuet tangkih atau jeuet neubi paparan, kamoe putiek that dalam hal ideologi, kamoe hanya sikrek-sikrek balok, lagée haba bunoe hana meuhopong. Jadi kira-kira meunyoe na harapan-harapan ureuëng luwa jeuet neuwoe, peue nyang jeuet tapeugét di nanggroe, karena aksi tetap di nanggroe, diplomat tetap di luwa. Nyoe perbedaan pendapat adalah warna, bang. Cuman sepakat bunoe bék tateumeunak-teumeunak, nyoe tanyoe ka tuha-tuha. Kiban nyang jroh, nyang tacok sikap bahwa nanggroe nyoe butuh geutanyoe. Nyoe ka mawoe jih ka ipeungeut, meusaboh ka ipeungeut, ka meubalot. Teutapi kri barangkaban jaroe-jaroe ureuëng nyan, gaki-gaki ureuëng nyan nyang ka meunan-meunan geujok nanggroe keu Jawa nyan. Meunan lé seulapeh tulang tu. Göt, alhamdulillah, kuru seumangat, adoe Moskow. Droeneuh tinggai nanggroe dingin nyoe, Moskow beuh. Luar biasa. Jadi, lôn kon lôn bi tanggapan, droeneuh cukup carông watée neubi pemaparan, sehingga kesan nyang lôn teurimong memang droeneuh ka sadar bahwa Aceh nyan uroe nyoe teungoh dicuca lé cuco Soekarno. Man peubeda cuco-cuco Nek Indatu teugeudong, cuco-cuco Teungku Chik Muhammad Saman di Tiro, Teungku cuco Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe pakiban Papua nyang 12 droe, 12 boh hun awaknyan, peucah 12 boh. Begitu beureutoh prang uroe nyoe di Papua meusaboh awaknyan. Nyan banmandum rahasia Allah. Di awaknyan pih na Tuhan di cit. Geutanyoe tameutuhan teuh deungon Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ketika na terjadi perpecahan di, peu keuh di dalam, peu keuh di luwa, nyoe bék jeuet keu halangan bagi para peujuang. Bék na alasan uroe nyoe, "Oh, ureuëng luwa mantong han geutem meusaboh, pakiban tanyoe meusaboh." Ha, nyan bék, bék. Nyan geukheun nyan propaganda. Bék na lé teubiet lam bahasa aneuëk-aneuëk para peujuang, peu keuh aneuëk syuhada, peu keuh para peujuang keudroe. Bék na lé alasan jak peugah, "Oh, bah meusaboh droeneuh ilée, baru meuseutôt awak kamoe." Soe taseutôt? Di gampông uroe nyoe lôn peugah, jalan teubiet nyang paleng gét, nyoe tapeugét peumetaan geukheun mapping, bahasa Inggris. Keukuatan bansa Aceh uroe nyoe na di gampông-gampông. Keukuatan sipa-i na di kanto-kanto dan di kota. Arti jih di ibu kota provinsi ataupun di ibu kota kabupaten atau wali kota. Jadi keukuatan bansa Aceh di gampông-gampông. Jadi pakiban cara tapeukong keukuatan gampông-gampông nyoe walaupun ideungoe lé sipa-i hana peue-peue, nyan peugét persiapan biar awaknyan. Geutanyoe tapeudong Baitul Mal, lagée lôn peugah bunoe. Baitul Mal nyoe peunteng that, sabab nyoe keukuatan fisabilillah nyan na di sinan di dalam Baitul Mal. Nyoe lagée droeneuh Walid, peureulée neupeutrang bacut nyoe teuntang hak-hak fisabilillah. Bék jak peutupat uroe nyoe fitrah saja, jak bagi-bagi fitrah pih Teungku. Ha, nyoe lôn ék ateueh Teungku Walid bacut, hana peue keu Walid. Sabab Walid geuturi lôn sabab. Hana lôn kheun keu Walid laén beuh, bék salah-salah treuk. Nyoe keu Walid nyang poh wéh nyoe. Ha, jadi Walid neupeumeu'ah lôn, droeneuh beuneupeutrang bacut pakiban nyang geukheun fisabilillah, kiban nyang geukheun jihad, pakiban nyang geukheun syahid, pakiban di dalam Baitul Mal nyan na geubagi lapan boh sinef, fakir, miskin, kaum duafa, hak fisabilillah, hak inong balée, hak aneuk miet jak beuet, hak amil, hak nyoe, hak jih. Nyoe nyan neupeutrang, pakiban supaya beulahé mujahid-mujahid dan mujahidin fisabilillah. Bék beuet, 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 beuet meu-50 thon, bai teubiet beuet hana teupeue bahwa nanggroe teungoh jijajah lé sipa-i. Nyoe sayang teuh. Ha, nyoe keu Walid nyoe. Walid na deungoe? Ho Walid? Peue ka seungab Walid? Bék gabuek kampanye beugeuteumeue duek waki gubunur. Bék lagée nyan. Sabab waki gubunur nyan waki gubunur Jawa nyan, jaroe kaki sipa-i nyan. Hana seuneulheueh ndreuk. Tatib jih kon tatib dayah lé ndreuk, ka tatib sipa-i. Hai tata tertib jih. Hana lé jakong inan. Uma kupikir saya neudukung keu lôn, neuyue keu wakil bupati, ka that na teupie droeneuh. Tak boleh lah. Lanjut, lanjut. Nah. Kupikir keu lôn neuyue wakil bupati, saya ka harap paih hari guna wakil bupati. Mah hana sesuai. Ah, nyan treuk droeneuh nyan wakil bupati, hai bi sôk jakrong lé, yue sôk luweue lagée Ma'ruf Amin. Barokon ngon jakrong nyan, nyoe ka ngon luweue nyan. Ha, kayue pakai luweue dalam. Biasa awak sôk jakrong hana luweue dalam kan? Hanya mayang. Sabab biasa teungku bagah sacak boh geuh, sabab hana luweue dalam. Hanya jakrong. Jadi hana peue nyang tacah bacut na Walid nampak. Jadi Walid beukayém neuceuramah teuntang pakiban nyang dalam ayat peue kheun nyan, ayat An-Nur ayat 50. Kiban harta rampasan prang, kiban nyang geukheun ayat At-Taubah ayat 60, geukheun jihad, kiban geukheun fisabilillah. Bék neujak peuteupat, pakiban cara beumeunang teungku beujeuet keu waki gubunur. Watée tulak ka beungéh. Ka seumalon, ka mengundurkan diri. Bék lagée nyan. Malée di ulée aneuk miet. Kamoe, ha, nyoe bacut. Lôn ék ateueh droeneuh bacut Walid. Apa dah terjawab benda satu? Ah, jadi bék bacut-bacut, ka seumalon, ka seumalon, ka hana diterima, hana dihargai lôn, kuturot keudeh dari tuha peuet, tuha nyoe, tuha jih, ujong-ujong cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Hai mé, hai mé lé tuboh nyang teungku, hai peungeut lé Jawa 24 jeuem. Ha, nyoe lôn peugah lucu bacut, bék mé lam ulée pih nyang deungoe beuh. Bék enteuk pike lôn ka lheueh akheun keu teungku, pane na akheun keu teungku. Teungku nyang peunteng beusadar geuh, lheueh geubeuet, lheueh geubaca kitab, geulawan keuzaliman, geulawan peunjajah, beugeuteupeue nanggroe Aceh teungoh jijajah, teungoh jirupah lé gob nyan. 79 thon ka. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Nyoe Walid, lôn lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh lôn treun beuh. Jadi sigoe treuk nyan na peue, bah peue, Bukhtanazar nyoe, sigoe treuk lôn peusan bak ureuëng droeneuh, meunyoe neupeugah haba, bék neupeugah dikotomi, bék neupisah droeneuh deungon prinsip-prinsip peujuangan. Nyoe harapan lôn bak ureuëng droeneuh. Ha, meunyoe jeuet, meunyoe hadiah, okey. Jroh Teungku Fadlon, hanyoe ka tahôi Teungku Fadlon kan? Oh, lôn lakée meu'ah. Jadi, keu lagée nyan, lôn lakée meu'ah si baroe ni kan.